grazie auguri per gli aututti di compleanno vi voglio tanto bene il mio cane pure ombre saluta ombre eh fantastico è felicissimo anche mia mamma vi saluta comunque sappiate che ombre è solo un attore entra solo nella parte quando inizia a fare le storie instagram guarda dramma ombre dramma più drammatico piangi piangi esatto bravo triste triste più triste più triste